Sesuai dohot pangidoan nami, ima pinarsinta nami, dipasupasu ni Tuhan tamba ni pasu ni raja ni hulahula nami. Asa liat di hami panggabean, liat ma nang di hami parhorasan. Asa patupa damang ma na malo nami di hami gondang liatliat. Asa mangiathon hami do panggabean nami, dohonon nami na mamungka panobogason. Apalagi tingki on, patupa damang ma amang na malo nami. Laho hami do sipos ni roha nami, nunga tung tupa dipatupa hamu di angka pangidoan nami. Di angka gondang liatliat, liat parsaulian, liat pe di panggabean, nunga dipatupa hamu amang na malo nami. Apala di tingki on, mangido ma hami. Di na ro hami di angka na marhahamaranggi dohot na marhahamaranggi. Nian toho do i, amang na malo. Na hupagodang hami do anak nami, na humame hami do anak nami on di angka ari na salpu. Alai apala di tingki ari parsaulian, parlabaan na hujalo hami, na gabe parumaen nami boru Siagian on. Anak nami on gabe hela ni Siagian. Toho do, olopan nami do di las ni roha. Jadi, di las ni rohanta na mardongan tubu, dison ma ra hita ate. Amang na malo nami paruninguningan. Molo didok di hata na jolo, di hata na tuatua, tardok ma hamu parindahan na susu, parlompan na tabo, pinanangkok manogot, pinaula botari. Alani i, dison naeng olopan nami ma anak dohot parumaen nami. Nian tangkas do di meme nami. Hami do marmeme anak nami on asa imbur magodang. Alai asa tangkas ma di panjaloan nami, memeon nami ma di anak dohot parumaen nami. Apala di tingki ari parbogason on. Baen ma amang godang nami. na mardongan tubu. Molo sian hami dongan tubumuna, tung songon i pe nuaeng na boi tarpatupa hami. Sai anggiat ma songon i ninna natuatua. Tonggi ma i songon daion gula, asing daion sirang. Tung songon dia pe na boi tarpatupa hami, sai anggiat ma tu dengganna i pangkeonmuna. Jadi horas ma hamu di bona hasuhuton, tarlumobi ma di hita na mardongan tubu. Horas ma sian hami dongan tubumuna. Situtu boti ma angka amang raja ni dongan tubu, amang mauliate. Di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan tingki on, tung mansai las tutu rohanami. I ma di na mangalap pasupasu pardongansaripeon, i ma tulang nami naposo dohot inang naposo. Las ma rohanami disi, i ma sian bagas joro ni Tuhanta i, marhitehon naposona i. Di bagasan tingki on angka raja nami, nga marpungu hami dison angka boru dohot bere saluhutna. Songon na nidok ni natuatua. Molo marulaon inna gelleng hulahulana, na dohot do boruna dohot berena na marulaon. Ai on pe, raja nami, ndang suda pudun sangkot balian, ndang suda uhum baenon nami di ulaonta, i ma tu amang naposo dohot inang naposo. Jadi angka tulang na basa, tung so sadia pe naung pambahenan nami, tadophon damang naposo, asa hami pe las ma roha nami dohot tonggona. Boti ma hami angka, boti ma tonggona. Boru nami. Suang songon i nang saluhutna hamu angka pabereon nami, di bere nang ibebere nami. Suang ma songon i nang di boru nami, bere, sidungan nami, Simanjuntak Sinusa Daina. Suang ma songon i nang di boru ni dongan marpanin nami, Marbun na adong dison. Jadi mauliate ma di Tuhanta i, hubereng hami do angka raja ni amangboru, di angka sangap nami dibereng hamu. Ro do hamu torop mandapothon hami angka si raja ni hulahulamuna. Alani i angka amangboru, adong do diparade hami angka raja ni hulahulamuna, songon na mangariburi di angka siulaonta on. Alani i, hupasahat hami ma acara on tu hamuna angka raja ni amangboru, hamu ma laho mamantau tu acaramuna. Tarsongon i ma pangidoan nami, raja. Mauliate. Mauliate. Dongan pamarenta i ma hami tu hulahula nami on. Na malona. Pajamak ma musik na somba marhulahula. hulahula nami di bagasan tingki on. Nami pe tutu martangiang ma tu Tuhanta pardenggan basa i. Anggiat tutu keluarga na berbahagia, amang on dohot inang on, di jolonta tarlumobi di jolo ni Debata. Tu hamuna saluhutna hulahula nami, asa siganjang umur hamuna di joloan on, di pusukna saluhutna. Sidok boti ma hami angka parboruonmuna. Hami parboruon nami, tarlumobi ma di hamuna bere ibebere nami, songon ma songon i nang di bere hasitongan nami Simanjuntak Silahisabungan ina, i do panjouon nami nangkin on di haroromuna. Alani i angka amangboru, nunga tung mardongan las ni roha dohot mardongan tua di dalan ni tangiang nami, ala na las ni roha nami di haroromuna. Ndang tagam roha nami na gabe pasahatonmuna di angka na marbungabunga tangan nami. Tangkas do hamu angka raja ni amangboru nami, na tangkas umboto adat na malo marroha. Dipasahat hamu do tu hami raja ni hulahulamuna na tinompa ni pamarenta i, patamba las ni roha nami dohot patamba saudara nami angka raja ni hulahulamuna. Alani i dohonon nami ma di hamuna raja ni amangboru nami, di angka anak tinongos ni tondi nami, nang di andor pinobus nami sian hamuna angka parboruon nami. Mangido ma hami antong tu Tuhanta i, ala tangkas do hamu siboto adat raja ni parboruon nami siboto uhum. Pangidoan nami ma tu Tuhanta i asa anggiat tu ari na mangihut on angka bere nami na di jolomuna, na metmet sai anggiat ma ipul magodang, asa hamu angka parboruon nami sai anggiat ma i saur matua. Tarsingot i di angka pandarangan na pinarade ni Tuhanta, sai anggiat ma saluhutna hamuna parboruon nami, ibebere nami, tarlumobi ma di bere nami Simanjuntak Silahisabungan ina, sai anggiat ma hamu di tano parsehapan, di pajal na jumomang, asa adong na gabe pangkataanmuna siganup ari. Alani i, nunga tung tangkas di angka raja ni amangboru, hualashon hami na uli na denggan na pinasahatmuna. Nunga las be roha ni hami, las ma ni barang, las ma ni barang, manjalo na uli na denggan sian hamuna. Horas ma hamu raja ni parboruon nami, horas ma nang hami raja ni hulahulamuna. Tarsongon i ma jo anggo sahat ni di angka pambahenan nami, pambahenanmuna tu hami si raja ni hulahulamuna. Boti ma raja ni amangboru, na ulos sabi-sabi tu hamuna angka si raja ni parboruon nami. Molo tung hami si raja ni hulahulamuna mandokkon, molo tung di ulos sabi-sabi pe na boi tarpasahat hami tu hamuna si raja ni parboruon, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Sidok boti ma hami angka raja ni hulahulam, tulang. Mauliate ma di hamuna angka tulang nami, angka hulahula nami. Molo na didok angka raja nami, naung sahat ma i. Alana ma tabereng ma tingki raja nami. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Martua Debata, sai dipasupasu ma hita na marboru na marhulahula. Horas ma hamu boru nami, horas ma nang hami boru nami. Sidok boti ma angka raja ni amangboru. Emma tutu. Baen damang ma gondang hasahatan sitio-tio i. na pasahat. Jadi, angka dongan tubu nami na sisada. Sada ma hita ate, mauliate, mauliate. Songon on pe na hupasahat hami dengke sitio-tio, dengke simarundung. Asa tingki manatinopa. Molo songon on pe na hupasahat hami dengke sitio-tio. Jadi, i ma di hamuna, bebere nami. Milas ni rohanta partingkian on, i ma manjalo pasu-pasu, hamu bagas joro ni Tuhanta. I ma na mamungka rumah tangga na baru. Ro rohana tu hamuna, tu hamuna. I ma na pasahathon dengke siudur-udur, dengke tio, dengke sahat. I ma di bere, milas ni rohanami, anggiat ma tu joloan ni ari on lam marudu-rudu di angka hasangapon dohot haroraon. Ro songon i ma, tio di angka pangidoan, tio di angka pamingkiranmuna, mangalugahon rumah tangga na baru. Asa sahat ma solu, sahat ma solu, dengke tinoras. Sahat tu hata-hata, dengke siudur-udur, dengke na mohon. Sahat ma tong hamu tu panggabean, sahat ma tong hamu tu parhorasan. Songon i ma hata nami, sian tulangmu Simanjuntak. Asa dibaen pangula ni huria, tangiang maskara. Dison do hami manjou tu hamuna. Ompu, tulang, nantulang, saluhutna na mangkaholongi hamu, pasahathon tangiang tu Tuhan i. Asa anggiat tu angka na mangihut, keluarga na uli na denggan siboru ni keluarga taboru nami. Dison ro hami mambuat dengke na mokmok. Asa anggiat ma las roha ni dalan, las ma roha ni tondimuna, manganhon dengke na mokmok na pinasahat ni hami tulangmuna, angka na mangihut. Dapot na niluluan, jumpang ma angka na nijalahan. Songon i ma na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, las ma rohamuna. Botima. hita nangkin, maksudna didokkon i bahwa jodoh, on ma jodoh untuk selamanya. On ma jodoh selamanya. Martangiang ma hami tu Tuhanta di parrumatanggaonmuna. Asa dapot songon hata ni natuatua, tangki ma i jala ualang, galinggang jala garege. Tubu ma di hamuna di rumah tanggamuna anak Suparman dohot Parmas Sitompul. Rumah di daerah nami dison. Tangkas do huboto hami. Doktora. Margogo hamuna, marhobas di huriga, laos gabe keluarga na berbahagia tu tingki dison. Tu amang dohot tu inang dison. Las ma roha amang, e. Nunga tamba parmem na bere na ro na uju i manjalo ro na nangkingku, kurang sehat, tapi nunga sambang sehat tu bere. Ia ke dua ro parmaen ni amang, tamba sehat tu jolo da, tu jolo da. Nah, laos songon i do na tu inang dohot amang Siagian dohot anak inang na sian Siantar. Sian parboru, las roha nami na, dibaca muna, tangiang nami tongtong mandongani hamu, na mamelehon borumuna gabe pandita di hata Muna. Selamat ma nang di hamuna, nunga marhela. Tamba ma bilangbilangta, parripenta sadari on. Jadi dison huboan hami do sosialisasinta, sian las ni rohanta do i. Otik sipir ni tondi, godang sibutong-butong. I ma tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Tu joloan ni ari on tangiangnami, anggiat ma inna bintang riris ombun sorong tu dolok ni Purba Tua, di anakta nang di parumaenta. Tangiangnami sude angka dongan sahuta, situbuhon anak riris ma i boru torop, donganta ma i saur matua. Asa dua hali di hamu angka situatua-tuana, ganjang ma i bondar, tio aek di sumur. Gomgomi sude pinomparmu, siganjang umur ma ho, jalo tu torop, sitorop pinompar. Panungkun sian pangkataion i. Baen lem di tanganmuna i sanggora. Sisada boru hita. Nunga ro hamu mandapothon hami pasahathon sinamot na godang i. Tanda do na malo mansari hamu, na siboto adat, na tongtong masipasangapan, tarlumobi ma di hita di bagasan tingki on na gabe sisada boru hita. na gabe sisada ulaon hita. I ma di angka naung dipatulus Tuhanta di anakkon. Tarlumobi ma di berenami naung manjalo pasupasu parsaripeon sian hurianta na uli marhite hita na pasohot. On pe di hamuna anggi doli, anggi parhundulnami, dipasahat hamu dison ringgit sitio soara. Sai tio ma saluhutna tu angka na mangihuthon sidalananmuna, tiurtiur ma nang angka parsaripeon. Songon i ma nang sipir ni tondi, pir ma inna pongki, bahulbahul ma na tinggal pansalongan. Sai pir ma tondi, lukluk ma nang angka. Songon i ma nang di berenami nang borunami. Boru ni ise pe dialap bere i, na tong do i boru ni Tuhan. Di jolomuna ma boru Siagian, boru Siagian na gabe borunta di bagasan tingki on. Molo di jolonami antong boru Tamba ma i. I ma pataridahon naung sisada anak, sisada boru hita ulaonta di bagasan tingki on. Mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna anggi parhundulnami Siagian, na pasangaphon hami, na pataridahon sisada boru hita di bagasan tingki on. Anggiat ma dipatulus Tuhan saluhutna angka na tasangkapi na tapingkiri, dipatulus marhitehite di anakkonta dohot borunta di bagasan tingki on. Antong mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna anggi parhundulnami. Botima. Parjolo sahali, tongtong hita mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta. Tongon ma tutu denggan basa dohot asi ni rohana naung tajalo sahat ro di tingki on. Boi hita di bagasan hahipason, boi hita marlas ni roha jala sonang hita sonang so hariboriboan. Di naung manjalo pasupasu ma anakmu na gabe helangku, borungku na gabe parumaenmu. Tangkas ma i tutu di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parsaulian on. Las roham, songon i ma tongtong nang las ni rohanami. Pintapintanami tu adopan ni Amanta na martua Debata, nang di tingki ari na mangihut martambatamba silas ni roha di ho, di ho lae dohot di ho ibotongku. Dapot songon pandohan ni angka natuatua. Asa andor hadumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ho lae dohot ito, tu joloan ni ari on pasupasu ni Tuhanta, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, jala sahat tu. Di laengku dohot ibotongku, sian las ni rohanami, hulahula. Hupasahat hami do dison ulos na ganjang sitorop rambu, na hugoari hami ma on ulos pansamot di hamu laengku dohot ibotongku. Pintapintanami ma on tu adopan ni Amanta na martua Debata asa ganjang ni ulos on. Mamintahon di hamuna ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Dipaisurathon Debata tu hamuna asa songon pandohan ni angka na matua, asa ruma ijuk padopado, ruma gorga uruhurna i ganjangganjang. Dipasahat Tuhanta di hamu tu joloan ni ari on anak na bisuk dohot boru na marroha dibongkar hamuna jala angka parumur na ganjang. Molo tung songon on pe na hupasahat hami lae dohot ito, ulos pansamot di ari na uli di bulan na denggan on, tung las ma roham. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pe na pangarahutna. Tung songon on pe ulos na hupasahat hami, anggo tangiangnami tu adopan ni Amanta na martua Debata, sai godang antong ianggo pinasuna. Jadi naeng pe parmusiknami. Asa hupasahat hami ulos pansamot tu laengku dohot ibotongku, simatua ni borungku. Baen damang na hombar. Di ho borungku Inang Aster. Lengkapna, borungku Pandita Aster Natalia boru Siagian sarjana teologi. Suang songon i di helangku. Molo hudokkon pe goarmu saonari boi dope. Guru Rudianto Sihotang. Di ari na uli di bulan na denggan di taon parsaulian on. Di naung hujalo hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona i. Hami natuatuam, hami simatuam, las rohanami. Pintapintanami ma i on tu adopan ni Tuhanta. Asa anggiat rumah tangga naung pinungkahamuna, gabe rumah tangga siboan las ni roha i di tongatonga ni keluarga Sihotang, di tongatonga ni keluarga Siagian, tarlumobi di jolo ni Tuhanta pasupasuonna nang tu tingkitingki ari na mangihut. Ndang pola be ganjang dohononku anggo tarsingot di angka hata ni Tuhanta di pardongansaripeonmuna on. Ai tangkas huboto, helangku nunga sikola guru, guru huria. Borungku nunga pandita. Jadi anggo sian hata ni Tuhanta, nga dao diginjang hamu sian ahu. Ai anggo ahu orang sintua do. Alai nang pe songon i, manang na boha pe, sajonggo ingkon pasahatonku poda di pardongansaripeon. Na parjolo di borungku dohot inangku. Toho ma hamu songon parhalado ni Tuhan. Poda do sipasahatonku di na mandalani tugas pelayananmuna. Ingkon hot ma di hamu RSS. Ndang rumah sangat sederhana, daong. Alai di na mandalani keluarga, di na manghobasi pelayanan naung dipasahat Tuhanta tu hamu, pertama, ramah. Ingkon ramah hamu menghadapi angka ruas di huria. Na paduahon, unang adong bohi na murhing, unang adong muruk, tetap senyum. Senyum mangadopi ruas ni huria. Jala na patoluhon, S na patoluhon. Nangkiningan ramah, senyum, dohot S na patoluhon, selalu ma hamu tukang sapa. Unang dibereng hamu ruasmuna, laho hamu songon na manaburihon bohi, manaburihon bohimuna. Alai tetap sapa hamu angka ruas ni huria, ruas ni huria naung dipasahat na gabe siparmahanmuna. I ma anggo songon poda sian hami. Alani hami sian hulahulamuna, hela dohot natorasmu boru. Marpintapinta do tu adopan ni Tuhanta di pardongansaripeonmuna on. Nangkiningan di naung tangkas hamu masileanan tangan siamun di na pahothon badan dohot pardongansaripeonmuna, didok Debata marhite naposona, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangkon ni jolma. I ma hata ni Tuhanta. Molo hata ni sihabatahon na mandokkon, asa di ginjang antong arirang, di torunan ma i panggomgoman. Dagingmuna na so jadi sirang, tondimuna sai tongtong marsigomgoman. Jala pintapinta nami ma tu adopan ni Tuhanta di pardongansaripeonmuna, antong jumpang na niluluan, dapot na jinalahan. Antong pamungan urat tu toru sibaen na tubu, marbulung hamu tu ginjang sibaen na jagar, mardangka do tu hambirang dohot siamun. Asa giringgiring ma gostagosta, disoloki bungabunga. Hatop ma borungku dohot helangku mangiringiring, huhut marumpaumpa donganmuna. Dison pasahaton nami ma songon tanda ni holong nami. Mamintahon tu adopan ni Tuhanta di pardongansaripeonmuna, inang marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Las ma rohamuna, Tuhanta ma na pasahathon angka na sinangkapan ni rohamuna. Ganjang on mamintahon ganjang ni umur, bolak na on mamintahon bolak ni pandalananmuna nang tu joloan ni on, pasupasuon ni Tuhanta. Jala pos do rohanami, na uluan ni Tuhanta do pangidoan nami, tongtong do hita marhaposan tu Ibana. Alani parmusik nami. Asa. Jadi dison hela, pasahatonku ma mandar hela. Jadi mandar on hela, pangkeonmu ma on tu angka ulaon adat, ulaon ni dongan tubu marga Sihotang dohot ulaon ni hulahula marga Siagian. Songon on pasahat mandar hela on, las ma roham. Nuaeng pe hupasahat ma tu punguan. Pir ma pongki, bahul-bahul pe di pansalongan, pir ma tondi ni angka ujung-ujung angka pansamotan. Songon i nang di borungku, pir ma tondi ni borungku, ujung-ujung angka pansamotan. Horas.